Nagpositibo ti Nasurok 70 a baboy iti African swine fever wenno ASF, ijay Tuding Itogon Benguet. Sigun kini Itogon veterinarian Dr. Franklin Balanban, nang siyang katdan iti depopulation, makiramanan na iti baboy at agikwati 7 a swine racer iti sitio Baguio Gold, yang gakan ken Kupaw. Kinunana dagiti blood samples naala manipod kadagiti apektado a baboy ket positibo iti nasawa sakit. Posible ang nagtaw ti outbreak iti swill feeding wenno ti arasaw. Nailako karning apektado iti ASF. Panaggaraw dagiti mannalon, river contamination kanda dumapay. Gapoy di dayta dagos daan ang ipatumpal iti mandatory depopulation ken mass disinfection kadagiti apektado a pig pens ken farm premises. Iti lang napalabas ngal daw imbilin ni Mayor Bernard Wacning ti pangipatumpal dati na ingat a monitoring ti panaggaraw ti live swine ken pork products iti munisipyo. Nagparigipay ti opisyal ti panangirteng dagiti swine racer ti farm biosecurity measures tag maliklikan ti sakit.